ini ada apa nih kok? Ada ikan didakin, chef. Ini apa Halo, chef? ini kita lagi bikin apa gurame terbang nih. Tuh, ceritanya bisa terbang nih. Oh. Kayak gini. Nah, ini kita kebetulan pakai Quali Rank dari Kubangan nih. Ini cepet produknya, ya kan? Walaupun panas tapi bisa dipegang. Tapi kok Ya kan? dibedakin gitu? Iya, karena kan dandan dulu sebelum terbang dia. Emangnya Ya dia kan? mau terbang kemana sih chef? Ke hati kamu. Chef kalau mau beli barang kayak gini, Datang mana, Chef? aja. Kita tunggu di Kubangan karena ini Quali Rank produk terbaik dari Kubangan. Kalau suhunya bisa diatur nggak, Suhunya Chef? bisa, lihat. Apinya bisa maksimal banget. Wah, lihat Ya. tuh guys, mantap banget. Ya kan? Oke deh chef, makasih ya Oke, chef. siap.